va. Lo importante es que los vamos haciendo bajito y después lo vamos cantando para que más gente venga a la fogata. ¿Ok? Sí, se puede aplaudir, obviamente que sí. Empezamos. La fogata, la fogata. Venga todos, cantemos, cantemos. Más fuerte. La fogata, la fogata. Vengan todos, cantemos, cantemos. Más fuerte. La fogata, nos une, nos une. Vengan todos, cantemos, cantemos. Como la fogata se aprovechó para cantar, le voy a pedir primero a la manada del 7 que vino preparada con unos villancicos. ¿Dónde está la manada del 7? ¡El de las manos! ¡Manada del 7! ¿Están preparados? ¡Sí! ¡Vayan al escenario!